Hello, G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, chi a cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e leh, nawˬ yonˍ ve k'o G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo kanˉ te laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'e cawˬ gu heh aꞈ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo te laˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi teˇ geh yaˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'e leh, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 40 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ yonˍ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh na laˇ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh kaꞈ a ciˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ yonˍ law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ hpawˇ lo te leh g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi teˇ maˬ teˇ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ hpawˇ lo te leh g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ hpawˇ lo te leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Chi ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hkeu la-o, ngaˬ hui coˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi coˇ caˇ puiˉ ve nyi ma htaꞈ mawˬ ve g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pon, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon, leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo coˇ caˇ puiˉ ve nyi ma htaꞈ mawˬ ve chi awˬ hk'e leh leuˉ leh G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ coˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ coˇ caˇ leh te leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw yaˇ hpawˇ lo coˇ caˇ leh g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve kanˉ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve kanˉ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ tcuh laˇ ve kanˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ tcuh laˇ ve kanˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha hpawˇ lo te ve kanˉ kaꞈ. Hk'e pa taw leh nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ hpawˇ lo te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nawˬ leh ngaˬ maˇ te. G'uiˬsha hpawˇ lo te tuˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ, saˍ laꞈ ve kanˉ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ hteˇ k'oˆ k'o Yeˍsuˆ ve kanˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ Yeˍsuˆ te taˉ peuˬ. Peuˬ taˉ ve 2000 hk'awꞈ hpaˆ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ pfuhˇ laˬ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo 33 hk'awꞈ hpaˆ hk'e chehˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ peuˬ. Te taˉ peuˬ. Caˇ leh k'awꞈ gu te tuˬ ve maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ chi awˬ hk'e leh te taˉ peuˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ taˍ ve aˉ yaˇ awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ yawˇ maˇ pfuhˇ laˬ. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ awˬ hoꞈ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ teh taˉ ve ceˇ. Teh aˉ ve baˬ aˉ ve maˇ heˆ. Teh aˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ hkui teˇ yanˇ k'ehˆ teh aˍ leh, awˬ g'awˆ veuꞈ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, baˬ aˉ ve, baˬ aˉ ve k'oˆ ve le. Baˬ aˉ ve mawˇ chi awˬ hk'e leh maˇ k'awꞈ g'awˆ-oˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, Nawˬ ve miˇ yaˇ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teh aˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te ve yoˬ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le, awˬ bon awˬ shinˉ, awˬ chi pun awˬ ha pun k'awꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ awˬ pon kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ kaꞈ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Teh aˉ ve k'o, oˇ ve chaw baˬ aˉ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi bon kanˉ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw laˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ hk'e leh, nawˬ ve miˇ yaˇ htaꞈ baˬ aˉ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, bon kanˉ g'awˬ te k'ai leh, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na baˬ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Chi hk'e te baˬ aˉ ve a k'oˆ ceh maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Teh aˉ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ teh aˉ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ teh aˉ leh k'awꞈ g'awˆ veuꞈ tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ teh aˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'a shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ peuˬ taˉ ve 2000 hk'awꞈ hpaˆ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ le, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo taˆ-e ve awˬ hk'aw lo te taˉ peuˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ loˍ ve le. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh kanˇ paˆ cuˇ leh yawˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve le k'oˆ leh, maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ na nyi hkawˇ tawˆ la ve le. Yoˬ, yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e teˇ ceuˬ le kaꞈ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha law k'o hk'e leh chi hk'e taw taw haꞈ ve kanˉ te tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha law k'o hk'e leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh hkanˍ suh tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ ve kanˇ paˆ cuˇ leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ htoˆ ve le, meˇ goˇ htoˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yawˇ taˍ awˬ lawn k'o, yawˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ k'oˆ teh taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw yawˇ te biˇ ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ hk'e leh chi hk'e maˇ heˆ. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh k'oˆ a ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve chaw maˇ heˆ law. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw dawˇ a ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Dawˇ a ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. K'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ chi awˬ chi hk'e maˇ heˆ law k'o, k'oˆ a ve hk'e le kanˉ te ve maˇ heˆ law. Dawˇ a ve hk'e le kanˉ te ve law. Chi htaꞈ pa taw leh le, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ a ve hk'e le maˇ biˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, Hko awˬ k'awˉ ji cawˬ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ taˇ caˇ mehˍ. Iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve yoˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve. Hk'e k'o, Aˍdanˍ maˇ caˇ laˇ? Aˍdanˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na caˇ-oˬ ve. Aˍdanˍ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na caˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, suh ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, suh ve chi awˬ hk'e leh caˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ shawˉ ve ce. Caˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ shawˉ leh, suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la ve chaw yaˇ cawˬ. Iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh chaw yaˇ cawˬ hk'e leh, hk'aw hk'e cawˇ daꞈ leh hk'aw hk'e cawˇ cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ a ve le. Suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la ve, teꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ, suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, hk'awꞈ ma cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ, hk'awꞈ ma hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ kaꞈ, hk'awꞈ ma kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma lo le. Chaw suh pui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a heh shaˉ taˆ te leh awˬ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ hk'a loꞈ-e cawˬ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, aˬ ma ve le. Maˇ maw maw k'o, suh k'ai mehˉ k'ai tuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e te nyi mawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ suh chehˇ ve, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve pa taw. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ suh k'oˆ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ awˬ hk'aw cawˬ ve co ha maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon, a shu k'awꞈ suh le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ suh taˍ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ ve law, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ k'o awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Hk'e k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, co ha teˇ hpaˍ kaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a suh tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ hk'e leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a suh k'oˆ htawˇ kaꞈ, co co taiˍ taiˍ ve co ha maˇ suh tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ awˬ to yaꞈ la leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ suh taˍ ve. Iˉ shiˍ oˇ ve cawˬ hk'e leh, suhˆ cehˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve. Suhˆ cehˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ caˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, suh ve teˇ ceuˬ cawˬ hk'e leh chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to suhˆ cehˬ tehꞈ k'oˆ ve suhˆ hkuiˉ dawˬ awˬ hk'oˆ lo suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ yonˍ ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Nawˬ yonˍ ve law k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2:9 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve. Hk'e k'o, choˬ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le. Yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve leh, yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve. Chi hk'e k'oˆ k'o, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma cawˬ hk'e leh, yawˇ ve a naˍ htaꞈ na-e piˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve yonˍ ve nyi ma cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ awˬ meuˉ awˬ ceh hk'e ceh ca dawꞈ-a ve ca htawˇ-a ve ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ la le. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ yaꞈ la chehˇ ve oˇ ve cawˬ laꞈ haˉ jehˇ sheˍ ve ceh na-e ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yonˍ ve htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ la k'o, yonˍ jaˇ. Hk'aw e te yonˍ le k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ ve yaˇ ehˍ neˬ, Naˍzaˍrehˆ chaw ehˍ neˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ ve yaˇ tehꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh yonˍ ve. A ma maˇ yonˍ le. Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha lo laˬ taˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve yawˇ hui maˇ yonˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve. Oˇ ve a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve chi hk'e leh, tcuhˉ kuiˬ naˇ hk'a dehꞈ maˇ te na g'a law k'o, yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o leh, oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ chehˇ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve chi hk'e leh, neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ yonˍ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ neˇ teˇ hpaˍ chi hk'e leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve laˇ k'o, maˇ heˆ, maˇ g'a. yawˇ hui awˬ hk'e leh maˇ g'a. Yawˇ hui yonˍ ve chi awˬ hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yonˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yonˍ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ leh maˇ cawˬ ve miˬ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ kanˇ paˆ piˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ yuˬ haw laˇ shehˍ hpaˇ, suhˉ jeˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve, chi beuꞈ neˇ yonˍ ve yoˬ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ ve yoˬ hk'aˇ cawˬ hk'e leh chi hk'e maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ ve cawˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ ta hkanˍ suh ve, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ ta Yeˍsuˆ laꞈ ka awˬ hk'oˆ hkanˍ suh leh, shehˆ nyi tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ ve, shehˆ nyi tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ cawˬ hk'e leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yawˇ teh taˉ ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ veuꞈ deh ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ veuꞈ deh ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, yawˇ cawˬ hk'e leh, uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ, suhˉ jeˬ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ veuꞈ deh ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ nyi suhˉ jeˬ ve teˇ yanˇ, Awˬ pa cawˬ hk'e leh suhˉ jeˬ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu htaꞈ aꞈ piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e pa taw leh suhˉ jeˬ tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ hk'e leh Yaˇ hpu Yeˍsuˆ suhˉ jeˬ tuˬ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve oˇ ve cawˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ yaˇ, Aˍdanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo te leh g'a veu laˇ taˍ ve venˇbaˆ, Aˍdanˍ awˬ hk'aw te leh g'a veu laˇ taˍ ve suh ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le cawˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve teˇ hkui teˇ a shaꞈ teꞈ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ hui ve co ha cawˬ hk'e leh co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha gu laˇ taˍ ve awˬ ti lo g'a gaˬ-e tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ hpawˇ lo te taˉ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ hpawˇ lo te ve kanˉ, te tuˬ ve kanˉ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw yonˍ leh mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ ve, oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 10 maˬ ka naˉ ehˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ hpawˇ lo coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hpawˇ lo a hk'e le te laˇ taˉ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo g'aˇ hpfuhˇ piˇ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ hpawˇ lo a hk'e le piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon a hk'e le haꞈ yuˬ ve pa taw, a hk'e le g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ yonˍ-aw laˇ. Nawˬ yonˍ ve cawˬ hk'e leh, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve hk'e le te yonˍ chehˇ ve laˇ. Nawˬ yonˍ ve cawˬ hk'e leh, neˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve hk'e le te yonˍ chehˇ ve laˇ. Chi hk'e maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ ve cawˬ hk'e leh, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yonˍ ve nyi ma hk'a shuˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpawˇ lo te laˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 maˬ ka naˉ ehˉ 40 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ hk'e leh, Maˍriˆ Maˍhtaˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ suh ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ naˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Laˍzaˍruˆ naˬ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ ca yuˬ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ cawˬ hk'e leh teˇ pawˆ tiˉ maˇ k'ai k'oˆ ve, teˇ pawˆ tiˉ maˇ k'ai. Yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ k'awꞈ te yaˇ htaˇ leh a yehˇ k'ai ve. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve a loˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ hk'e leh maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ heuˆ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ haˆ haˆ laˬ leh bon lawˬ a laˇ law k'o hk'e leh, yawˇ ve a naˬ k'awꞈ hkehˇ la tuˬ awˬ pon tehꞈ dawˇ leh chi hk'e te heuˆ gaˇ ve cawˬ chaw yaˇ ve mawˬ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mawˬ hk'aˇ, yawˇ naˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh suh lawꞈ lawꞈ ve a naˬ maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi pawˆ teˇ pawˆ yawˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oˆ ve chaw, a ma k'awꞈ k'oˆ le tehꞈ k'o, Laˍzaˍruˆ zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ ce. Hk'e pa taw ngaˬ k'ai leh yawˇ htaꞈ ca nawꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'e leh, Laˍzaˍruˆ suh peuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'ai leh yawˇ htaꞈ ca nawꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Yeˍsuˆ ve mawˬ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve mawˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tiˉ k'o, Laˍzaˍruˆ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na suh peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ suh taˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ hk'aw hk'e ceh shawˍ le k'o, zuhꞈ muiˉ k'a ve ceh shawˍ ve. Hk'e pa taw ngaˬ k'ai leh yawˇ htaꞈ ca nawꞈ tu piˇ tuˬ yoˬ ce. K'ai leh awˬ paˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, maˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh hpoˆ hawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ ca haꞈ yuˬ laˇ ve Laˍzaˍruˆ ve awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ chi awˬ hk'e leh aˉ nyi shiˆ nyi kaꞈ haˆ haˆ gaˬ la ve hk'e, teˇ naꞈ gaˬ la ve hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ maˇ suh taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ chi awˬ hk'e leh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Yoˬ ce. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve kaꞈ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ chi awˬ hk'e leh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ k'o shiˍ leh, laꞈ haˉ laꞈ ciˍ chi beuꞈ teꞈ tu la g'a-o k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ g'a ve. Hk'e pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le? Oˬ, Yeˍsuˆ meh Laˍzaˍruˆ htaꞈ haꞈ jaˇ lo le tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ haꞈ jaˇ ve Laˍzaˍruˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ meh maˇ te g'a leh laˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ ve laiˉ ceuˬ k'oˆ paˍ cawˬ ve. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh aˬ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve le? Laˍzaˍruˆ suh ve htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve laˇ? Maˇ heˆ awˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le te g'a ve, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve Laˍzaˍruˆ ve awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve k'o, Laˍzaˍruˆ awˬ pon mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon lehˬ, Maˍriˆ Maˍhtaˇ awˬ pon mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve. Yawˇ teˇ ceuˬ le le te puiˉ, teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve. Hk'e pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui yawˇ htaꞈ hk'aw lo ca tuˬ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Laˍzaˍruˆ ve awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ, yawˇ suh ve awˇ nyi gaˬ peuˬ ceˇ, yaꞈ nyi awˇ nyi gaˬ peuˬ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve aˬ ma k'oˆ le, Hk'awꞈ nyiˇ nyi gaˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ maˇ na. Nawˬ hui yawˇ htaꞈ hk'aw lo ca tuˬ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e pa taw leh, Yeˍsuˆ kaꞈ lehˬ k'oˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh shiˍ maˍ piˇ ve naˉ. Shiˍ maˍ piˇ leh kaꞈ Laˍzaˍruˆ ve tuˍ hpfuh lo gaˬ e ve. Laˍzaˍruˆ ve tuˍ hpfuh lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh aˬ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'o, Haˉ pui shiˍ htaꞈ hpfuhˆ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh lehˬ, aˬ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ, yawˇ suh ve awˇ nyi gaˬ peuˬ ve aˬ. Awˇ nyi gaˬ peuˬ ve awˬ hk'e leh, nawˬ maˇ shiˍ laˇ? Chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh suh leh awˇ nyi gaˬ laˇ k'o, kuiˉ nuˬ la ve nawˬ maˇ shiˍ laˇ tehꞈ, chi hk'e dawˇ ve naˉ. Liꞈ hpu hk'aw tuˉ chi hk'e maˇ bvuhꞈ-a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh, Maˍriˆ Maˍhtaˇ hui chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ nyi-i ve k'oˆ ma. Suh ve awˉ nyi gaˬ peuˬ ve awˬ chaw cawˬ hk'e leh kuiˇ nuˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve aꞈ, a ma teˇ Yeˍsuˆ meh maˇ shiˍ leh laˇ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve naˉ. Yeˍsuˆ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ cawˬ hk'e leh, suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, hk'e pa taw, haˉ pui oˇ ve htaꞈ hpfuhˆ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, haˉ pui htaꞈ hpfuhˆ baˬ ve kanˉ cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve kanˉ, suh aꞈ ve aꞈ teꞈ tu la tcuh g'a ve, maˇ teꞈ tu la tcuh g'a ve kanˉ cawˬ hk'e, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve kanˉ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ve kanˉ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve kanˉ cawˬ hk'e leh, haˉ pui shiˍ htaꞈ hpfuhˆ baˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh le, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ te. G'uiˬsha te ve kanˉ law k'o, G'uiˬsha hpawˇ te ve kanˉ cawˬ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ haˉ pui shaꞈ htawˇ aꞈ k'oˆ laˇ k'o, tuˇ htawˇ ve ceh te, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh haˉ pui shaꞈ hpaw-e tuˬ k'o kaꞈ nawˬ taˇ te le. Haˉ pui shaꞈ hpaw-e tuˬ ve kanˉ cawˬ G'uiˬsha te g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ haˉ pui shaꞈ hpfuhˆ baˬ k'oˆ laˇ law k'o, hpfuhˆ baˬ ve kanˉ cawˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ ve kanˉ. G'uiˬsha cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ hpawˇ lo chi hiˉ ehˍ te yaꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo te ve kanˉ cawˬ chi hui cawˬ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw te law k'o, hk'e pa taw leh, haˉ pui shiˍ oˇ ve htaꞈ hpfuhˆ baˬ ve, hpfuhˆ baˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'o, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi sheˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ ma te ve le. Laˍzaˍruˆ teꞈ la tuˬ bon lawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ. Laˍzaˍruˆ aꞈ kuˬ tawˆ ve, Laˍzaˍruˆ, tawˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ tawˆ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha te ve kanˉ cawˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ na maˇ g'a ve, chaw suh kuˇ aꞈ kaꞈ k'awꞈ kuˬ tawˆ ve. Hk'e pa taw leh, yoˬ ehˉ yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te ve le. Chaw suh kuˇ teˇ hpaˍ awˬ caˍ ve, chaw suh kuˇ teˇ hpaˍ le, chaw tuˍ hpu gu leh chaw suh kuˇ teˇ hpaˍ awˬ k'awꞈ caˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te ve. Taˇ te, awˬ viˉ teˇ hpaˍ taˇ te. G'uiˬsha awˬ te g'a ve nawˬ leh ngaˬ maˇ te maˇ g'a chi teˇ hk'e. Yeˍsuˆ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, Laˍzaˍruˆ tawˆ la k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Laˍzaˍruˆ cawˬ hk'e leh k'awꞈ tawˆ la ve. Awˬ tehˬ awˬ na law k'o, kuiˉ kaꞈ kuiˉ-oˬ ve yoˬ. Chaw chaw awˇ nyi gaˬ k'o kuiˉ-oˬ ve law. Kuiˉ-oˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, hk'aw e hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ tiˉ g'a k'awꞈ tawˆ la ve, chehˇ-a maˇ hpehꞈ. Hk'e pa taw, awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw Laˍzaˍruˆ chaw g'a teꞈ tu la taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chaw hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ yonˍ-aw laˇ? Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ yonˍ-aw laˇ? Yeˍsuˆ G'uiˬsha chaw hk'e leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chaw hk'e leh ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ yonˍ law k'o, nawˬ yonˍ taˍ ve oˇ ve chi nawˬ aꞈ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw hk'e leh hk'aw hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ htaˇ leh yonˍ gaˇ ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'a shuˍ, awˉ lawˉ a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ gaˇ ve. Hk'e pa taw Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ chaw hk'e leh Yeˍsuˆ geh a tuˬ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ lawˬ ve. A tuˬ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ lawˬ paˍ Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te maˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˉ paˍ teˇ hpaˍ a tuˬ maˍ piˇ. G'uiˬsha te ve kanˉ cawˬ hk'e leh chi hk'e cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˉ lawˉ yonˍ htaˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e maˇ heˆ. Awˉ lawˉ a tuˬ ve aꞈ hpeuꞈ maˍ ngaˬ yonˍ-a k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ te. Chi hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw cawˬ hk'e leh mawˬ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Maˇ mawˬ mawˬ te leh juˇ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve chaw hk'e leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha miˇ awˬ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yonˍ ve nyi ma htaꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ juˇ k'ai chehˇ le. Teˇ lawˬ g'a k'awꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo juˇ k'ai taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hkawꞈ shehˉ hpaˆ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai piˇ taˍ ve. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o yawˇ hui tawˆ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ cawˬ tawˍ a ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw hk'e leh, le co ha mehˆ shiˍ maˇ mawˬ paˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw hk'e leh dawˇ haˍ ve. Dawˇ haˍ leh aˬ ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ca ve laˇ k'o maˇ heˆ. Dawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ haˉ pui shiˍ k'awꞈ baˬ tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh chaw hk'e hehˆ puiˉ hk'aw lo ca suh tcuh laˇ ve laˇ k'oˆ ve, Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ haˉ pui shiˍ yuˬ leh k'awꞈ baˬ tuˬ ca ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ sheh k'ai paˍ chaw hk'e leh maˇ sha awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Shu chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve, shu taˍ pehˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve, hk'aw hk'e kaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ sheh k'ai paˍ teˇ hpaˍ chaw, nawˬ taˇ dawˇ. Nawˬ sheh k'ai ve lehˬ, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh sheh k'ai piˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ shawˉ piˇ sheh k'ai piˇ ve chaw hk'e leh, nawˬ htaꞈ shaˍ laꞈ-oˬ tehꞈ ceh tiˉ kuˬ laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ law. Maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ shaˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh kuˬ laˇ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ taˍ nehˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ g'a hkanˍ ve. Hk'e pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ sheh k'ai paˍ chaw maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ sheh k'ai paˍ chaw hk'e leh, chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ leh chaw yaˇ taˍ nehˬ laˇ ve htaꞈ nyi leh sheh k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. A shu htaꞈ nyi leh g'a sheh k'ai le tehꞈ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chi nyi leh g'a sheh k'ai ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh chiˇ mvuh paˍ g'a cawˬ ve, g'awˬ ce paˍ g'a cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ gaˬ yuˬ taˇ saiˆ. Chaw yaˇ nawˬ taˇ nyi, G'uiˬsha ceh tiˉ nyi. Moˉseˍ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ maˇ nyi, G'uiˬsha ceh tiˉ nyi leh k'ai. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ nyi chaw chi maˇ maˇ kaꞈ, teˇ chiˉ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ cawehˬ ve suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ lo sheh k'ai haˆ ve Moˉseˍ. A shu htaꞈ yonˍ ve le? G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ cawehˬ ve hpawˇ lo k'ai htawˇ kaꞈ, a maˇ hpehꞈ la le. Yonˍ ve nyi ma te leh juˇ k'ai ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ cawehˬ kaꞈ yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve k'o, a menˍ. Chi ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e leh yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ cawehˬ kuiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ lo sheh k'ai piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e yawˇ sheh k'ai leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e yawˇ te ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yawˇ hui juˇ fuiˍ taˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ chi peu laˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ nyiˇ hk'oˆ baiˉ hpehꞈ la leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'ehˇ tawˍ lo goˉ ehˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui g'a juˇ to taˍ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh juˇ k'ai g'a taˍ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha kanˉ te laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh Moˉseˍ yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ sheh k'ai piˇ leh g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ cawehˬ te leh juˇ laˬ chehˇ ve Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ k'aw kaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ a ve mehˍ. Yaꞈ k'aw kaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ a k'oˆ htawˇ kaꞈ, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ cawehˬ te leh juˇ a ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, iˉ mvuhˇ lawˬ ceh tiˉ kaꞈ hkawꞈ ha hpaˇ ve ceˇ, a maˇ hpehꞈ la le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'ehˇ tawˍ ceh tiˉ k'awꞈ k'a suh taˍ ve. Hk'e k'oˆ laˇ gaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ law k'o, yaꞈ k'aw hk'a tawˍ leh mawˬ a kaꞈ nawˬ taˇ juˇ k'ai, g'a suh taˍ la ve. Yonˍ ve nyi ma cawˬ law k'o, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ cawehˬ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ juˇ k'ai g'a taˍ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw nawˬ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yonˍ ve nyi ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, mawˬ leh juˇ k'ai ve maˇ heˆ. Maˇ mawˬ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ juˇ k'ai ve, oˇ ve chi awˬ hk'e leh yonˍ ve nyi ma hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ a leh juˇ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yonˍ ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw a maˇ hpehꞈ la le, g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o le, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ mawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na juˇ k'ai g'a ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Nawˬ yonˍ ve nyi ma cawˬ law k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo te laˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ, Laˍzaˍruˆ ve awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui tiˉ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ maˇ dawˇ tawˆ-o ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Haˉ pui shiˍ htaꞈ hpfuhˆ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, haˉ pui shiˍ htaꞈ hpfuhˆ baˬ piˇ ve teˇ yanˇ, a ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Suh taˍ ve Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, oˇ ve cawˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ maˇ gaˬ ve taˇ k'oˆ sheˍ, mehˆ shiˍ ceh kaꞈ maˇ g'a mawˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3, 35, 36 hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve law k'o, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ yonˍ ve law k'o, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ maˇ g'a ve ceh taˇ k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ ve ceh taˇ k'oˆ sheˍ. Mehˆ shiˍ ceh kaꞈ maˇ g'a mawˬ ceˇ. Hk'e k'o, yonˍ ve cawˬ hk'e leh chi hk'e taw taw a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ hk'e leh le, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ yonˍ ve nyi ma cawˬ chehˇ le. Hpaˍriˍsehˇ chaw yonˍ ve hk'e nawˬ yonˍ ve laˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ yonˍ ve hk'e nawˬ yonˍ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, Laˍzaˍruˆ awˬ viˉ ma hui teˇ hpaˍ yonˍ ve hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ leh, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yonˍ ve nyi ma teˇ hpaˍ hk'a shuˍ nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo le, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve hk'a shuˍ nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ leh, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ leh ngaˬ maˇ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon le, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngeh chaweh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo caˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Aˍmenˍ.